muab rau koj, koj ua li txhaum, koj ua li txhaum. Ua tsaug nej pub lub sij hawm rau wb thiab na. Ok, peb yuav tshuav ib tshuav ob tug neeg ntxiv, es peb yuav li ntawd na, tus ntsis ntawm no mas lub sij hawm no kuv tso rau Paj Npis, koj tuaj txog ntawm ko lawm thiab Ntxhee neb tuaj txog ntawm ko ces lub sij hawm no kuv tso rau neb uas yog niam cov neej tsa niam cov tub na, tso rau neb na, es neb los hais peb lus rau nej niam rau nej phauj thiab rau dab laug Tshwj Xeeb koj yog txiv dab laug tuaj ntawm no txawm hais tias peb cov me tub me nyuam peb ho ua tsis raws kab tsis raws kev, ua tsis yog kev tsis yog cai los thov zam txim ntawm nej cov ua niam ua txiv, nej cov npawg, nej tsis hlub peb los nej hlub nej niam, nej hlub nej tus phauj, nej hlub nej tus